En este video, a continuación, voy a mostrar el circuito neumático en cascada para las secuencias presentadas en la pantalla. Pero para eso voy a utilizar 3 cilindros neumáticos de doble efecto con sus respectivas válvulas. La forma en la que nosotros podemos resolver este circuito es dividiendo la secuencia en grupos distintos. Y para esto vamos a usar las secuencias fijándonos en el cambio de variable de los cilindros. Este cambio del valor de la variable de cada uno de los cilindros nos va a permitir obtener 3 grupos, en base a lo que se va a designar el número de válvulas de la línea de alimentación de cada grupo. Nosotros vamos a hacer una ecuación de n-1, es decir, si tenemos 3 grupos, menos 1 vamos a obtener un total de 2 válvulas. Estas 2 válvulas lo que van a hacer es alimentar al circuito de la siguiente manera, como miramos en la pantalla. La primera válvula va a alimentar a la línea 1, mientras que la válvula 2 lo que se va a encargar es de alimentar a la válvula anterior. Las transiciones del grupo son las que van a ejecutar el cambio dentro de cada una de las válvulas. En este caso es un final de carrera, como observamos en este momento. Para iniciar la secuencia vamos a necesitar que el final de carrera del cilindro B, que es B1, esté siendo marcado y a la vez presionado al inicio de la señal. También podemos observar que en todo el circuito nosotros estamos usando una unidad de mantenimiento junto con la alimentación del caudal, tanto para las válvulas de los pistones como para las válvulas de los grupos. Respecto a la lógica de conexión de la secuencia, para realizar los cambios dentro de cada grupo, vamos a usar nuevamente los finales de carrera que están siendo representados por las válvulas 3 y 2, que se ven a continuación y que se activan por rodillos y poseen también un retorno de muelle. Para el circuito, cuando el circuito no ha sido simulado, nosotros podemos ver los rodillos que están siendo activados acorde a la posición del pistón del cilindro. Para poder realizar los cambios automáticos de la secuencia de cada grupo, se usan los finales de carrera del cilindro anterior para activar o desactivar la acción deseada, de manera que el sistema se vuelve automático en sus transiciones de estado. El positivo y negativos colocados en texto junto a cada cilindro va a corresponder a cada uno de estos elementos que se ven en la secuencia escrita. Mientras que el cambio de valor de los finales de carrera se identifica por A0 y A1, dependiendo del extremo que se esté usando. Hay que hacer una consideración bastante importante, y esta es: en nuestra secuencia, 2 de los pistones inician siempre con todo su recorrido hacia afuera, como miramos en este momento, siendo esta una de las condiciones de activación. Cuando nosotros iniciamos el circuito presionando la activación manual de la válvula 3-2, observamos que se va a ir cumpliendo la secuencia de forma paulatina, permitiendo el movimiento de los pistones acorde a lo esperado. Una vez que cada pistón completa su recorrido en turno de salida o ingreso, esta señal del final de carrera desencadena el movimiento de alguno de los otros elementos. Esta ha sido la explicación de este video.